dab tsi li ntawd ne? Niag me nyuam ntawd yog leej twg tiag? Nws puas tas peb hais tias yog Hmoob phem tab yog Hmoob phem los Hmoob zoo es ua cas ib tug niag me nyuam tseem ceeb npaum ntawd tuaj yug, ho tsis yug twg mus yug qhov ntawd thiab ne? Tab sis lawv xav tsis thoob, tiam sis Maiv Niag cim ntsoov thiab khaws nkaus tej lus cia rau tu siab tias ntshe Vajtswv dej siab. Yog li no, thaum lawv rov qab los lawm, lawv zoo siab kawg, lawv hu nkauj thuam Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug, lawv muaj kev zoo siab. Vajtswv pub kev zoo siab rau lawv. Ok, kuv xav xaus ib qho no kom peb to taub zog tias ua li, yog vim li cas tus Tswv Yexus tsis los yug rau lwm tus? Vajtswv twb ua rau nom tswv sam sim tau kom nkawd yuav tsum coj tus me tub Yexus mus yug ua neeg deb deb, qhov chaw Vajtswv cog lus tseg. Tiam sis ua li cas Vajtswv ho tsis ua hauj lwm kom cov neeg nrad tu ib qho chaw zoo zoo tos rau tus Tswv Yexus mus yug thiab? Ib tsoom phooj ywg, kuv xav pub rau peb kom peb to taub li no. Koj lub siab thiab kuv lub siab yog nws dawb huv npaum cas, puas npaum lub nkuaj nyuj? Tseem phem tshaj lub nkuaj nyuj. Txhais tau tias nws yeem los ntawm qhov chaw siab tshaj plaws los txog qhov chaw qes kawg nkaus. Es los yog los ua tsi? Yog los theej koj, txhiv koj, tso koj, tso kuv, kom peb tau rov qab los nrog Vajtswv sib raug zoo, rov qab los cuag Vajtswv xwb. Es tus Tswv Yexus thiaj li los yug li ntawd rau qhov chaw txom nyem. Txhais tias nws muaj peev xwm yuav coj thiab yuav tso rau koj yog tus uas tig rov qab los nrog Vajtswv. Li nag hmo peb nyuam qhuav kawm los txog muaj plaub tus neeg nyob rau hauv, nws dhuav qhov tsis zoo lawm, es Vajtswv yuav cig nws tawm ntawm qhov tsis zoo ntawd los rau hauv. Ces hnub no los kuj ib yam nkaus thiab peb cov phooj ywg. Yog vim li cas peb tuaj koom Christmas es thiaj hais rau peb tias kev zoo siab yog tus Tswv Yexus ua pub rau peb, es tsis yog peb tuaj ua pub rau nws. Peb tuaj no yog peb tuaj hu nkauj, peb tuaj txhawb nqa txog kev zoo siab kws nws pub rau peb lawm tiag. Tus Tswv Yexus los yug es peb thiaj muaj kev dim, thaum peb muaj kev dim peb muaj kev zoo siab thiaj rov qab ua Vajtswv lub npe xwb. Qhov no yog ib qho kws tshwj xeeb. Ua tsaug ntau, es peb nco qab ntsoov tias yog li ntawd, peb zoo nkaus li cov neeg yug yaj, peb zoo li cov neeg kws nyob roob nyob hav xwb, es peb tsis yog cov neeg kws nyob hauv moos hauv nroog, es yuav yooj yim thiab xub txoj moo zoo. Tiam sis ua cas peb yog cov kws hnov txoj moo zoo ua ntej, es yog li peb nco qab ntsoov tias yog li ntawd yuav cim ntsoov tej lus los yog Vajtswv txoj lus cia, es ua kev zoo siab yog, es nco qab ntsoov tias khaws Vajtswv tej lus cia, ceev Vajtswv tej lus cia, kom peb txhua leej txhua tus yuav tau txais kev zoo siab. Nco qab ntsoov tias Vajtswv pub txoj kev zoo siab ntawd rau koj rau kuv. Txawm peb nyob deb nyob tob npaum twg los Vajtswv txoj kev hlub tuaj ncav txog koj txog kuv. Yog peb nco qab ntsoov tias tig rov qab los ua lub neej kws haum Vajtswv siab, es nco qab ntsoov tias lawv mus nrhiav ntsib Tswv Yexus, Tswv Yexus kuj los yug pab kom lawv tau kev zoo siab ib yam nkaus li koj thiab kuv. Es Tswv Yexus tsis rov qab los yug, yog nco qab ntsoov tias Tswv Yexus tsis yog los yug rau hauv kws lub nkuaj nyuj dua, tiam sis Tswv Yexus xav kom koj thiab kuv muaj lub neej dawb huv, es nyob tau hauv Vajtswv txoj kev dawb huv. Tsis yog Tswv Yexus los nyob hauv peb lawm, tiam sis kom hnub no Tswv Yexus ua tiav lawm. Peb pom Tswv Yexus hais Mathais sau nyob ntawm Mathais tshooj 13 yog, nej puas nco nqe twg hais txog lub vas? Nyob ntawm nqe twg? Tsis nco lawm los? Kuv ntseeg tias peb yog, nej mus saib os, kuv tsis muab, tiam sis nej mus saib Vajtswv txoj lus ntawd nws hais txog lub vas cov ntses. Nws hais tias Vajtswv lub teb chaws mas piv ib yam li lub vas kws luag muab coj mus cuab ntses, luag muab cab rau hauv hiav txwv lawm. Yuav muaj ntau yam ntses tuaj mag rau hauv. Thaum mag tau ntses ntau lawm luag muab tooj los rau tim ntug. Luag xaiv yam zoo coj los ntim rau hnab, tiam sis yam tsis zoo ces luag muab cua pov tseg. Vajtswv txoj lus hais. Es nco qab ntsoov tias ntau ntau zaug ces peb pheej hais tias Vajtswv los nyob hauv peb, tiam sis nco qab ntsoov, Vajtswv tsis yog kws los nyob hauv peb, tiam sis yog peb tau los nyob hauv Vajtswv na. Tswv Yexus los txhiv, los coj, los tso kom tawm, peb tawm ntawm txoj kev tsaus ntuj los nyob hauv Vajtswv, los ua Vajtswv cov me nyuam los nyob hauv Vajtswv na. Es hnub no peb nco qab ntsoov tias yog li ntawd Vajtswv Yexus twb los txhiv los coj peb los nyob hauv tus Tswv lawm, peb nco qab ntsoov tsis txhob rov qab rau tus Tswv tu siab dua. Tiam sis peb nco qab ntsoov tias kom Christmas tag xyoo no, dhau xyoo no lawm, peb nco ntsoov tias tus Tswv Yexus los yug ntawd yog ua khoom pub ua kev zoo siab rau koj rau kuv, es vim rau qhov tias peb muaj feem rov qab los nrog Vajtswv sib raug zoo, los ua Vajtswv cov me nyuam. Suav ntawm qhov phem kawg nkaus dhau los ua qhov zoo kawg nkaus. Suav ntawm qhov phem qias txaus puas tsuaj lawm los nyob qhov ntawm nws kev kaj siab thiaj tau txoj sia. No yog qhov no ib qho kws tshwj xeeb yog. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg es kom peb nco qab ntsoov tias yog li no, Vajtswv Yexus los yug 2000 xyoo dhau los lawm, yog los ua kev zoo siab rau koj thiab rau kuv, ua kev kaj siab rau koj thiab rau kuv, ua kev vam siab rau koj thiab rau kuv. Es txhua tus nyob hauv Vajtswv lawm yeej muaj kev vam siab tiag, yeej muaj txoj kev vam siab tiag tiag li lawm no. Yog tso ntau thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb, Vajtswv txoj lus kws peb tau los mloog. Tej zaum kuv yuav muab xaus qhov no lawm, ib chim tsaus ntuj muab sij hawm peb rov qab tuaj kawm Vajtswv txoj lus dua. Es thov hais rau peb tias tej zaum tag kis khuam 5 moos yog tau ces kuv yuav tau sawv kev no rov qab mus ua hauj lwm rau ib tug ntseeg dua thiab. Puas tab ces lawv tias tsis tau, koj tsum tau los xwb xwb li, kuv nyob deb lawm, tiam sis tsis muaj neeg li ces koj tsum tau los coj peb ua. Kuv yeej ua luag tias koj coj xwb, kuv tias tsis tau, kuv tias yog li ntawd mas tsib caug tsib caug. Thov Vajtswv pab seb kuv puas los tau. Ua tsaug.